Halo guys, ketemu lagi bersama gue Muhaldilana. Bagaimana kabar kalian? Semoga baik-baik saja, pokoknya mantap caur. Ya, vlog kali ini gue mau nge-review GSX R 150 yang udah dimodifikasi, sekalian mau test ride. Nih kita lihat penampakannya. Oke guys, ini gue mau jelasin satu persatu modifikasi apa yang udah ada di GSX R 150 ini. Nah, dari pertama ini windshieldnya cuman variasi aja guys. Kita lihat nggak ada merek sama sekali. Nah, sebelah setirnya ini udah variasi juga, dibikin posisi tangan agak ke atas guys, biar kagak bikin pegel nih. Kalian bisa lihat tuh, langsung ke bagian bawah. Ke bagian bawah sudah pakai selang rem merek PMS. Nah, ini dia nih depan belakang ya guys, PMS. Dan juga velgnya sudah pakai Racing Boy khusus GSX R 150. Nah, untuk footstepnya underbone atau disebut juga bisa underbone, pakai merek Dipro. Tuh kalian lihat penampakannya. Untuk master remnya nih udah pakai Kawasaki ZX10R. Kita bisa lihat. Nah, rantai gear nih gua make Triple S untuk GSX ini. Triple S 14/45. Nah, dan juga knalpotnya tadi kita kelewatan. Knalpotnya sudah memakai knalpot BS3. Nah, ini di Edi Sawangan bikinnya. Punyanya di Edi Sawangan, dan juga harganya tuh 2 juta rupiah, udah full system. Nah, ini Racing Boy harganya 2 juta depan belakang. Sip lah ya. Kita bagian mana lagi nih? Untuk mesinnya sih masih standar guys, belum diganti apa-apaan aja, masih standar ting-ting pokoknya. Sip. Untuk bannya nih, bannya kita pakai IRC Festi1. Kita lihat tuh, IRC Festi1. Ukuran 90/80 untuk depan, dan belakang ukuran 110/80. Nah, untuk shock breaker nih guys, biar lebih empuk, gua pakainya disuntik guys. Disuntik biar lebih empuk di daerah celeduk, biar nggak selalu mantul ya. Nah, kita lihat nih. Tuh, nggak bisa dilihat sih soalnya disuntik. Joknya udah gue ganti juga. Joknya ini variasi guys, bukan jok original, joknya variasi, bikinnya nih di Kemayoran, Black Sweet. Kalian bisa cek tuh di Kemayoran, pasti udah pada tahu lah, anak-anak motor Kemayoran bikin joknya. Nah, untuk rantai sendiri harganya tuh kena 450 satu set, merek Triple S. Dan juga bannya nih sepasang depan belakang IRC Festi1, kena 950 untuk sepasang. Selang remnya juga PMS, model PMS, kena 300.000. Nah, itu aja sih yang baru gue ganti-ganti, belum yang lainnya guys. Paling nanti mau gue tambahin quick shifter, kayaknya ini lebih mantul biar lebih greget ya. Dan untuk mesinnya belum ada yang diubah-ubah, yang gue bilang tadi masih standar ting-ting lah ya. Nanti bakalan lihat aja lah ke depannya mau kayak gimana nih motor. Pokoknya yang penting mantap tocer lah ya. Nanti mau gue test ride juga nih, mau test ride di jalan, mau rasain lagi. Udah lama juga nggak dipakai ya, di bengkel mulu. Selama berapa bulan nih? Selama hampir ada 4 bulanan lah di bengkel. Cuman mau nyeting piggyback. Nah, ini juga udah pakai piggyback guys, jadi biar mantul gitu. Nah, makanya pengen jajalin piggyback juga, mau tes di jalan raya. Semoga mantap tocer lah ya. Itu aja sih guys yang baru diganti.
Selanjutnya nanti nextnya quick shifter sama apa ya, paling ganti koplingnya mau diganti. Ya udah guys, itu aja paling untuk review yang modifikasi yang ada di motor Suzuki GSX-R 150. Pokoknya stay tune terus, gue mau test ride ini motor, jangan kemana-mana, sip. Yo guys, kita mau langsung test ride, mumpung Jakarta lagi sepi. Lumayan cuy. Di daerah Tanah Abang biasanya macet nih. Nah untuk knalpotnya lumayan ya, cempreng. Udah full system juga kan. Seger ya. Jakarta sepi tuh endas banget, enak. Sabila untuk pengereman lumayan pakem ya, udah pakai Master M ZX10R pengeremannya. Sorry banget guys bila gua nggak pakai spion. Emang motor ini khusus dipersiapkan buat balap, bukan untuk harian. Ini underbone aja. Untuk harian kayaknya nggak enak dah, pegel gitu cuy. Jadi sikat gas pojok kendor ya udah. Dari motor ini sih tinggal quick shift doang sih, belum. Kalau udah pakai quick shift udah enak sih. Sumpah Jakarta baru kali ini sepi. Woi gila, enak banget cuy, mantap caur. Gue baru naik lagi nih motor, sorry banget, misalkan masih kaku guys. Sering pakai Kinjai turun ke cc 150 gimana gitu. Tapi overall ini motor udah enak banget guys. Udah gue gak pakai sampai 3 bulan cuy, parah. Gara-gara di bengkel mulu. Lama banget ini motor gak dipakai. Sumpah bannya enak banget. Udah pakai IRC Festi 1, mantep lah. Kalau untuk keadaan jalanan kering ya guys, kalau jalanan kayak masih kayak jalanannya basah hujan gitu nggak enak, licin pastinya. Sih sedapnya, momentum yang indah ya buat Jakarta ini. Tapi kita juga harus waspada guys, lihat sikon dan kondisi juga sih kayak gini nih.
Pokoknya enak lah, mantap caur, seger. Nah sekarang kita jalan santai aja guys, nikmati suasana kota Jakarta kayak begini. Adem banget cuy Jakarta. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ada yang meninggal dunia cuy. Dah. Untuk koplingnya belum diganti juga guys. Dan mesin ini masih standar guys, belum diganti apapun, masih standar ting-ting. Jadi belum ada perubahan di mesin. Kalau udah pakai quick shift enak banget ya masih motor. Lega banget gua. Ini setahun sekali guys, keajaiban Jakarta sepi kayak gini. Dan ini shockbreakernya sumpah enak banget, soalnya udah disuntik ya. Sebenarnya sih pengen pakai shockbreaker all-in, tapi next guys, gitu. Biar tambah empuk. Knalpotnya tarikan awal sampai akhir itu ngebas banget, enak, bikin ngegas terus. Nah, kita muter balik dulu, mau arah balik guys. Udah puas dah untuk gasnya. Sedap. Sip lah ya. Gua mau udahan test ride-nya. Silakan. Yuk, sip. Oke guys, sekian dari vlog gua. Jangan lupa kalian like jika suka sama video ini, serta di subscribe dan juga di komen. Ditunggu vlog-vlog berikutnya. Dan juga jangan lupa dibunyikan loncengnya bila kalian tidak mau ketinggalan sama video-video gua untuk berikutnya. Gua Muhaldilana mengucapkan see you guys, mantap caur.